Sam 16. Ngaihmuanna thumna. Pathian aw, hon humbitin, nangmah ah ka ginna ka koih hi. Toupa kiangah, nang tuh ka Toupa na hi a, nang lou ngal thil hoih himhim ka nei kei. Leia mi siangthou omte zaw, amau zaw mi hoih ka kipahna teng omna ahi uh, ka chi a ahi. Pathian dangte kianga taite zaw, a lungkhamnate uh a pung ding. A sisan dawn kithoihna uh ken zaw ka lan kei dinga, ka mukin a minte uh ka lou sam kei ding hi. Toupa ka goutan leh ka noutan ahi. Nang ka tantuam na hon hihkipsak zel hi. Tehna khaute mun nuam takah ka tuam dinga, a khete ahi gou hoihtak ka luahta ahi. Toupa suangtuahsakpa ka phat dinga, ahi zan chiangin ka lungsim hon hilhpil zel hi. Toupa ka ma ah ka omsak gige a, ka taklam a a om ziakin ka ling kei ding hi. Huaiziakin ka lungtang a kipak a, ka thupina a nuam hi, ka nuam hi. Ka sa leng bittakin a om ding hi. Ka kha Sheol ah na nuse kei dinga, muanna mu dingin na mi siangthou na phal sam kei ding hi. Nang hinna lampi na hon theisak dinga, na ma ah nuam dimletna a om hi. Na khut taklam ah tangtawn kipahna ding a om hi.